Mootichu baxantinoyi roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke galataminoha ikko. Maganu kaa'leenna tenne doogoyi hananfoommo xiinxallonke sunfayi techo lamaskite aana iillinoommo. Mootichu kaa'leenna techono Paaster Beyyene Babaasihu ledo dancha yanna sayinseemmota ammanneemmo. Tewo lamalki xiinxallonke birxichi yaannohu Phaawuloosi umi sokkate doogo woy misiyonaawete doogo yitawote. Techora birxicho ikkitawonke xiqise leeltaahu soqqamaasinete looso foolishsho tonaa sase sajjiina settetenni sajjiina hontete geya ikkitawo. Hattee nabbawankera albaanni techo xiinxallo Maganu addi asse maassi'ranke gede Paaster Beyyene ጸሎት assankera koyiseemmo. Qullaawa Magano, galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganoho ikko. Xa mitteenni gamba yine qaalekki la'nammora ati fajjiteenna gamba noommo daafira galaxxineemmohe. Qaalikki maalunninna mundeete ditsaafamino. Qaalekki tsaanfu sokkate anni Qullaawa Ayyaanaati. Qaalikki raanna ikkinohu sokkate anni qaalu anni Qullaawa Ayyaani xa ninke mitteenni qaalekki ronseemmo wote mereeronke hee're isi rosiisankera isi coyi'rankera qaalikki widoonni qole wodananke kisara huucci'reemmo. Xa tenne saate atera sayise eemmo. Anino rodoo'yano ati Qullaawu Ayyaaninni shantonkera arrawonkeno surrenkeno ati kisattora ayyaanikki kisara huucci'reemmohe. Mootichu Yesuusi su'minni. Amiin. Paaster Mootichu maassi'rohe techora eote qummeessa ikkitaonketa soqqamaasinete looso woyim hawaariyaatete looso tonaa sajjiina sette sajjiina hontete geeshsha noota nabbaweemmo togo yitawo. Xaano roduuwa'ya cubbu gatona afi'nayihu Yesuusi widoonni ikkinota sabbankoye'neta affe. Iso ammanaahu baalu Muse higge widoonni afi'ra dandiinokki xalalle afi'ra yitawo. Konni birxichi aana Mootichu addi asse maassi'raonketa la'neemmo. Paaster Phaawuloosi tenne soqqamaanchimmate doogosi hanafa woyite Silmanna Phaafa yinanni darga ha'rinota Maganu qaali kulaankena hanni hakkiicho ikkinoricho haransite kayisattonke. Wona yiitto gede techonke rosi soqqamaanchu Phaawuloosi doogo wongeela ha'ray hari doogo wongeelu sokka haare hari doogooti. Umisi sokka yaate majammaru sokka. Hattenneeti la'neemmohu. Balaxe yaammora hasi'reemmohu isi Phaawuloosi umisinni ani xa hareemmo yee kae darino. Phaawuloosino ledosi noohu Barnabaasino aneeti woyya afi'roommohu, aneeti tenne sokka iillishate dandeemmohu, aneeti yee darino. Maganu soyenna harino. Phaawuloosi Barnabaasinna wolootu beetekiristaanete marooti beetekiristaane wo'ma Antsookiyaho huuccattote heedheenna xoomunna tsalootete heedheenna qaalu dayino. Iiminni qaalu dayino. Mayyaanno qaali daye? Phaawuloosinna Barnabaasi badde''e. Ani dooroommonsahu loosu noona hakkoye looso loossaa gede hakko loosira badde''e. Badde''e yaa maassidhe. Hakkoye looso calla loossa gede ani woshshoommonsa looso calla loossa gede hakkura buuxe yaanno qaale macciishshitino. Beetekiristaane wo'ma macciishshito, insa giddo mittichu masaalaanchu macciishsho hakko qaali macciishshami. Hakko qaale macciishshitote huuccattote aana no, tsoomu aana no. Qaalu macciishshami gedensaannino huuccatto assite tsoontu gedensaanni anga worte huuccite. Anga worte huuccite hadhiteyo yaate. Hawaariyaatete looso fooliishsho 13 kiiro 4 aana Phaawuloosinna Barnabaasi ayyaanunni soqqante Qophiroosi yinanni darga hadhino. Ayyaanunni soqqante yaa ayyaanu soyennaati hadhinohu ikkiina ninke ha'neemmo wote uminsa ka'e diadhino. Matsaafu giddo la'nanni wote Abiraami la'e Abiraami ani tenne gobba ilamoommota agure hare Maganoho looseemmo yee umisi kae diharino. Sokka daggino Abiraami xa tenne ilamoottota qaekki agurte fiixakki agurte ani leellisheemmohewa hari yee Maganu woshsheennaati. Muse la'nummoro xa tini aneti hizbe'ya daga'ya borojjimmate aana qarrantayi noona ani qixxaawoommo wolqano nooe timirteno nooe hizbe'ya ani kaa'leemmo marensa borojjimmate fushsheemmo yee darino. Majammara wo'naaleyo hatto yeena hatti diloossi. Hatti diloossi. Hatteera baadiyohu waagu noota anfoommo. Minese agure fule barahaho shooloo diro keeshshi. Shooluu diri barahu goofi gedensaanniiti sokka daggiyohu Muse. Hizbe'ya hindiiddo anewa dagge iillitiyona Feriooniwa soyemmohe insa marte keeraanchimma fushshi. Yee Maganu soyennaati fulinohu. Asteeri hizbe'ya kaa'leemma yite umise doddae marte beete mangiste de'ino. Woshshatto daggeennaati. Isayaasi umosi didoorino masaalaancho ikkate aneeti dandeemmo yee umosi dikayisino. Kuni baalu xa yuummo manni sokka daggeenna iiminni qaalu macciishshameenna ayyaanu soyenna hakkuyinni ta'nohu yaate. Wongeelu loosi mittichu badala shuquna daafursiisiyosi daafira woy daddaleenna daddallu giwiyosi daafira woy timirte gibbiyosi daafira dode eahanna hakkaanni hige xaqqa'mara hakkaanni hige lophara umisinni kae haraaha dikkino. Woshshatto hasiisa. Woshshatto hasiisa yaate. Na Phaawuloosinna Barnabaasi qullaawa ayyaanaati yaate. Hakkii fulte majammara Salaamisinna Phaafa yinanniwaati hadhinohu. Phaafa. Hakkiichira martoote maikki mittichu ikkiyorino bayirurichi jawurichi maati? Hatte gobba gashshaanchi Roomawitte gashshaanchi Sergiyosi Phaawuloosi yinannihu Phaawuloosinna Barnabaasi woshshino. Tenne xa insa tamaarsiissata insa rosiissata timirte hasi'no daafira. Amme rosiissinaena hanni konne sabbakkinanni wongeela anera kultinaena amme yee woshshino. Martu wote wolu hakko noohuno Baari Yesuusi yinanni. Baari Yesuusi yaa Yesuusi beetto yaate. Lawishshaho Baar Xamiyoos Xamiyoosi beetto yaate. Baar Baraasa sinu hakko aneeti Baraasi beetto yaate. Baar Yesuusi yaa Yesuusi beetto yinanni su'misina gini hakku su'misi gede Yesuusi beetto dikkino. Kaphu masaalaanchooti kiilaancho busha ayyaani loosa. Hakku hakko noo mikinaati konnira Phaawuloosi tamaarsiissanno wongeela hakku gashshaanchu ammanakki gede assate doogo soorrate hakko no. Hatte hedoota afe ayyaanu afe Phaawuloosi hanqeos ko ati keeraanchimmate diini keeraanchimma baxattokki sheexaanu beetti Ati Sheexaanu beettooti. Maganu loosiranna keeraanchimmate doogora baala ati diinaho. Maganu qaale huna doogo Maganunnita doogo Maganunnite aana bushare assa diaguraati. Xaanni kayisse illekki ballitawo yee kuliyoosi. Xawise mito mito wote kiristaanaho yaa mayyaate yiniro kiristaanaho yaa ikkiyote muushshi yaanni hara halawaan anna muushshi yaanni oso'lay kayya hanqafay kayya sunqay hara halawa mannaho la'nay kiristaanaho yinanni kiristaanu ikkiyote muushshi. Hanqina hanqu hasiisawo wote hanqate hasiisawo Maganu hanqaa batisonke Maganu hanqaa hoongeeti xa busha gede ikkine ba'noommo hanqaa batisonke Maganu beetekiristiyaanete mine gobbate hanqaa batisonke Phaawuloosi hanqiyo hakkoye mancho illekki ballixxaawo yino yiinte gede illesi ballitino. Hakkuyi gedensaanni hakku Roomaawichu gashshaanchi Sergiyoos Phaawuloosi yinannihu ille ballitaa hineenna mannaho ille ballitanna lae xaggeessire Magano ammaniyota Yesuusa ammaniyotaati la'neemmo yaate. Ikkiyote muushshi yaade hasiisa coyi'rate hasiisa wote halaalu goraa wote halaalu goraa wote Maganu manni coyi'rate hasiisa. Mootichu Yesuusi beetekiristiyaanete daddaltaare beete maqidasete giddo daddaltaare lae doso'liyo muushshi dino shorre noonsa anabbambeemmo. Kuri Ayihudu marootira ki'ne anni'ne Sheexaanu oosooti. Isi shaanni haraho lubbo shaannoho kaphaanchoho ki'ne isi oosooti yee Yesuusi coyi'nota danbeemmo. Dancha qaale dikkiyo la'nanni wote busha qaale xonote. Xonote. Xammaqaawu Yohaannisino hatto ki'ne hamashshu oosooti yaanni. Hanqanni Qullaawu Ayyaanikki wode muushshi yiiyye, sammitine oso'le, mannu baxireno assiro, beetekiristiyaanete goxirono, dadda'lirono, halaalu gorirono, sammitine oso'le dino. Maganu qaali hanqate hasiisawo. Hanqitinoonte yaannohu dino. Ane su'mi mayira kisamino, ane ayirrinyi mayira kisamino yinella dihanqinayina Maganu ayirrinyi kisamaa wode umui maalu ka'ne dadanqinayina ayyaanu coyidhene yaannote coyi'rate hasiisawo. Maaxamate hasiisawo. Na konneeti ikkihu yaate xa xaafa yinanni darganna hadhu darga majammaru majammaraw ikki konnerichooti. Paaster Mootichu Basse Maassoohe lowo geya hasiissawo seejjonna qaalu rooti oottonkehu. Konni sunfe kayinseemmoti layinki xa'monke ikkitaahu Phisgiyaho yinanni Antsookeerano Phaawuloosi soqqansho suffiyotanna hakkiichono loosamino loosi noota Maganu qaali kulankena hanni Antsookiyu daafira galagalte xawisattonke gede koyiseemmo. Hakkii fulte Phisidiyanna Antsookiya yinanni dargaati hadhinohu. Hakko marte Phaawuloosi ikkiyote ha'raa wote Ayihudootu huuccidhaawa mukuraabeeti eaahu ikkiyote. Insa iso dibaxxaana, isi kayi insa lowo geya baxanno. Roome honsikki miraafe tonnikkitanna tonaamittete la'iniha ikkiro insa mageeshshi geya baxawo gede la'neemmo. Insa iso shitasira hasidhawo, isi ma insa hatteenna ane lareyo yaanno. Insa gattaha ikkoommoro ani baeenna nafa ani reenna nafa gidde dinoe yaanno. Yesuusi balaxxine Israeelete mine e'e tamaarsiissinanni wote yee kuleyo soqqamaasinesirana Phaawuloosi ikkiyote Ayihudootu mukuraabeeti hakko mare tamaarsiisa. Hawaariyaatete looso wona qummeessaho rodiinke anabbawi gede tonaa sajjina settenna sajjina honsete maati waanna hakko tamaarsiisi timirte mannu loosisi gataakkita higge agadhe danchare loosino daafira higge agadhino daafira Maganoho ajajamino daafira ajajamasi mancho gatisaakkita cubboho maaro afi'nannihu Maganu eltonni calla ikkinota gata ammanate calla ikkitinotaati hakko seekke kulinohu yaate. Ayihudootu higge agadhine ganteemmoreeti yitanno. Higge majammaranka uyini wote ise gantara dikkino. Ise gatisaanchunniwa Yesuusiwa qolte leellishshaate yaate. Hincilaallote gede xuru noohe albikkira xuru no yitaa hincilaallo. Hattono ati cubbaataamo gatisaancho hasiisaahe isiwa mariteeti higge kultawo. Higge iimira diillishshaahena iimira iillishsha masalaale dikkitehona masalaalewa qolte massaggahe masalaale Yesuusaati. Higge gatissaawokki mikinaati maati agadhine dandiinayikki daafiraati. Agadhiniro mitteno gattukkinni gudinse agarate hasiisawo yaate. Xaa geeshsha Addaaminni jammare techo noo manni giddo mitteno gatisikki Maganu higge noo gedeenni ani agadhoommo yaannohu mittuno dino. Mittuno dino. Yesuusa mitto agurra. Baalu uyo baalu uyo manchoho yinannihu manchi beettooti yinannihu baalu uyo yaate. Ebelo yinannihu dino. Baalu uyo yaate. Kunnira higge agadhe gataahu dino. Gata Yesuusa ammanatenni. Ayihudootu higge agadhine ganteemmo yitaare ikkitino daafira xa Antsookiyaho mare waanna tamaarsiisi timirte tenneeti yaate. Hakkii gamu ammantu Ahazaabe ikkitinori yaate wole daga. Shiimu manni Ayihudootuno ammantu ግን batidhinori xaano Phaawuloosi aana ka'e qarra kalaqqe insa shorteennansa agurte fultinotaati la'neemmo. Hakkoye tamaarsiisa wote Ayihudootu marooti hinaatiyo yaanno maxaafu qaali. Tonaasase fooliishsho tonaasase hawaariyaatete looso shoyilina lamete shoyilina honsete geeshsha nooha la'inanni wote Barnabaasinna Phaawuloosi tamaarsiisa wote katamu manni gudame dayi. Hattee Ayihudootu mukuraabe wo'mi togo ikki ximmi yee wo'mi yaate. Gudame wo'mi. Affe egentinookkireeti kuni. Hinaassu. Mayinni ka hinaasu lame guddaye lamericho kayisate dandiinanni. Andanya kuni xa insa biree jammarte hakko heedhaareeti Ayihudootu marootina. Insa tamaarsiisate beetekiristiyaaninsa mukuraabensa fanotena xa kuni haaru manni daye katama wo'ma mannu gudame naqaate hanni ga'ano amme ga'a barrano tamaarsiissanke yaanni Insara hoode hara wote hinaasu kai yaate. Mittete. Layinki taada Phaawuloosi tamaarsiissawo timirte badooshshu nookkiha Ayihudaawe ikkinohuno wole daga Ayihudaawe ikkinohuno taaloho Maganu albaanni Yesuusalla ammaniro gata baalaho taaloho baalu gataho. Yesuusi isiwa dayiha baala haaraho. Xa kuri Ayihudootu ninke Maganoho shinqoommoreeti, isiwa shiqqinoommoreeti yite ammantaho. Wolootu Maganuwi faffeyoreeti. Maganu insa dibaxaho, ninkeeti Maganu manni yiteeti gammattaho. Woloota gobbaanni huxxa huxxite gobbaanni worte hunte agurteyo yaate. Xa kuni Phaawuloosi tamaarsiisaari Yesuusa ammanniro baalu Yesuusa ammani baali Ayihudaawicha ikko wole daga ikko Ahizaabe ikko gatawo yite tamaarsiissa wote ninke lilla Maganuyiwa shinqoommore hakkunino gattawo hakku wole hinaaso kayisi. Phaawuloosinna Barnabaasi aana noo wolqa addite addite tamaarsiissawo timirte addite tamaarsiissawoti zadensara addite hakkii hinaasu kaeenna likkete alee qarra kayisse. Xa Phaawuloosinna Barnabaasi haaro marteori beetekiristaane lamewa baddu. Gamu insa ledo ikki Ayihude nafa gattukki. Gamu Ayihudote maroota Phaawuloosi gibbaari ledo ikkiya. Garamaho coyeti. Kuni lamu taru manni bero dango manni beetekiristaane lamewa badaawoti. Katamu manni gudisame dayinsaba hanni tamaarsiissenke mayyaate yaanno wote kuni hinaaso kayinna ammana gibbe macarashaho kinchunni gante shitansara hasidheenna agurteeti yaate. Konneeti Antsookiyaho ikkirichi haranchunni. Paaster Mootichu maassirohe lowo geya xawisse shiqishoottonkehu Antsookiyaho ikkinota xaano hakkuyinni lowo roso lowo seejjo adhinammora hasiisawo yaate. Mite ikke techono Maganu mine soqqammanna Maganu mine hee'nanna Maganu wole ninkenni woyyeesse horonsi'ra ikkiro woyyeesse buura ikkiro ninke aana hinaasu galara hasiisawo ikkitaati kuni leellishaankehu. Techo ane beetekiristiyaanera ane taio Maganu qaale farci'ra ane taio faarsitaa rodoo ka'uro hakku ane aana hagiirrenna insa kaajjisha insa irkisa kakkayisara ikkiina bero mannu ane naadiyohu tenne insa naada hinaasu giddo e'ne qarru giddo uwa hasiissaankekkita kuni seekke rosiisaanke yaate. Tenne kayisa hasi'reemmohu xaano Phaawuloosi Iqooniyoon yinanni darga ha'rinotanna hakkiichono soqqansho suffinotatina hanni Iqooniyoonira ikkinoricho xaano haranse xawisattonke Paaster. Eshi Maganu ohe Iqooniyoomino hakkii baxxinori ikkinori dino. Iqooniyoomi marte e'u woteno Phaawuloosinna Barnabaasi balaxxe Ayihudete mukuraabete e'u. Ayihudootu huuccidhanno dargaati mukuraabete. Hakkiichira e'e tamaarsiisa jammartu. Tamaarsiisa timirte mittete. Yesuusi mannu cubbira yee reyita reyo waamma qeele fulita iimira harita xa iima annisira qiniiteenni zufaanesira ofolliyota galagale laannota tenne tamaarsiinsayi timirte yaate. Gato isi ammanate calla ikkiteyota tenne kulte hadha konneetiwe wongeelu wole dikkino. Tenne saate wongeela sabbankayi yinayihu loworichi no. Wongeela sabbankayi wote ikkite duroo'matto garano kullayihe, woxe afi'ratto gara, ikkiyote buuwatto, sa''atto, tenne xa teyo tamaarsiinsayi. Teyo agal teyo agal wongeelu loosaasineeti tamaarsiisaati tenneeti. Ikkite duroo'matto gara ikkite huuccidhe bakka Magano xa'mittoro aannohe. Ati wixa calla wixi kiisekkirano halla uyi hakkuyi gedensaanni isi likkite alee maassi'reennahe duroo'mite togo ikkattooti. Wongeelu hakkoye dikkino. Hakkoye sooshooloje wole tamaarsiisa dandaanno. Paablik hizbewa tamaarsiisare ayin tamaarsiisara dandaanno. Hakku wongeela dikkino. Phaawuloosiuu wongeeli Kiristoosi daafira. Wongeelunna Kiristoosi dibadantawo mitteenni togo ikkite amadantino. Wongeelaho yaa Kiristoosi yaa dancha duduwooti yaate. Gatate taarikeeti yaate. Iqooniyoomi marte no tenne sabbaka jammartino. Ayihudete mukiraaba. Wona yuummo'ne gede isi Phaawuloosi Ayihudoota lowo geeshsha baxawo. Lowo geeshsha. Xa tenne saate ledonsa noo Maarqoosi agure hadhu. Maarqoosi Qullaawa Ayyaani dooriyo yoommo'ne tenne. Badde yee ayyaanu co'inohu lamehooti. Maarqoosi insa balaxidhinoho. Didandiyo qarra. Doogo ada isi isi hediyo gede qaxxitiyota dikkiteyo, togo subbiyota dikkiteyo. Kudirano noote, qarruno noote, doogo ammanate heeshsho wongeelu loosi ganamano noote, suramano noote, konne didandiyo makara. Maarqoosi agure badhe gearinonsa yaate. Xa mullagu ikonomiya hartu ramulla. Hakko marte Ayihudete maqidese e'e wongeela sabbaka jammartoote woluri haaru ikkiyortin. Gamu ammantu, gamu xaano hizbe kayisse wole daga kayisse Phaawuloosi shaate ka'yo. Ayihudootu taarikensa la'nanni wote taarikensa ክርስቲያና shorrate ledo ክርስቲያና qarrisate ledo amadantinote Yesuusa shitinote nafansa. Tertuliyoon yitinayihu beetekiristaanete marichi mayyii mitteege Ayihudote Ayihude huuccidhaa dargi fountains of persecution mayyaate buichote shorramate buichooti. Insa beetekiristaanensa ክርስቲያኑ shorramaa dargaati. Ekki goffaate yaate. ክርስቲያና shorra diuursaarichooti. Teono shortawo, ano shortawo, eembarano qarrissawo, ክርስቲያኑ kiiro kayi diuursaana batidhaye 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 jedhawo. Ati ክርስቲያና shorratenna waajjishate uurrisate dandaanno. ክርስቲያኑ mannu hasaawe fuliyo adikkiyo. ክርስቲያኑ di mannu jammariyo. Ane shitiro ane beetti kayisa, huulu kayisa. Ooso badhee daggaati kayisa. Ane shino daafira ane agurrana wole ane maa ayeti diuurraa yaate. Mitte gede wo'naalteyo ክርስቲያኑ uurrisate diyo. Na Ayihudootu xaa geeshsha la'nummo geeshsha Phaawuloosi loososi jammarinku jammarte iso shaate wongeela uurrisate assiteyo ክርስቲያኑ xaa geeshsha Phaawuloosi afoo cufate didandiino. Iqooniyaano gibbini yee gibbinoonniro ki'ne aanaati umi'ne aanaati firdi umi'ne aanaati firdi abbi'ne heedhino umi'ne aanaati. Ane ninke guddayanke sokkanke iillinshoommote agurte adhino yaate. Iqooniyaho ikkitino tenne. Paaster Mootichu Batte Maassirohe dancha gede xiinxallonke suffayi no. Baxantinoyi daa''ataanonkenna macciishshaanonke tini Maganu qaali xiinxallo soqqamaasinete loosi aana hee'noommoti lamalki xiinxallonkeeti. Xa gumulu xa'mo kayiseemmohu paasterira Lisxiranna Derbe yinanni bayicho no. Koroduuwi hadhiyotanna hakkiichono soqqansho suffiyota la'neemmo. Lisxirahonna Derbete ikkinoha xaano haranse kayisattonke paaster. Xa tenne haranchu coyi'reemmota anfayihu hawaariyaatete looso 14 fooliishsho 14 kiiro ontetenni 15 geeshsha nooha anfayihu. Maati hakko Lisxiraho ikkirichi Phaawuloosinna Barnabaasi wongeela sabbakkanna sabaakootu sabbakkaa wote manna laa baxxawo alba alba laa baxxawo kawano ka'ano togo assitayi la'awo እና la'u wote macciishshitaari giddo mittichu insa seekke la'aahu ada isi naafichaho tini la'a sammi yee calla ikkikki ምናልባት ammaneeti kuni manni kaa'la ikka yiikki digate wodanesi giddo gade halcho noosita afe yaamata Phaawuloosi hakkonne naaficha ka'e uurri ka'e uurri naafichu kae uurraan Maganu yiro uurra xamittichurichi didandiinayi kuni didandiinayi wotinayirichi maati dandiinayikkiri wo'meyo gen Maganu Yesuus Kiristoosi coyi'riro dandiinannikkirichi dandiinayi hekkawo angaani xa wayi aana qaanfe harate dandiinayi qaaqqu shiimu nafa afeyo wayi aana qaanfayikkita qaaqqu nafa afeyo Mootichu Yesuusi kayi ajajiro qaafi wayi aana yiro birenkunni dandiinayikkihu dandiinayiha ikkiho yaate bakka isi yiihunni jammara qaafate ikkina wore xa'mo dasiisa hakkuyi gedensaanni mootichu qaafi yiro wona dandiinannikkihu xa dandiinayiha ikkiho qaafate wayi aana harate giira kisi'nayini qaaqqu nafa giira kinsayikkita mootichu e'e giirate giddo yiro giira wolqa dafidhi kalaqamu higge giiraaniti ba'u yaate itate didandiino naaficha ka'e uurri yita mayyitaano ani ka'e diegennoommowe dino afoo ammane ka'e hossee uurro yaate qaafa jammariyo yaate hakkiichinni xa kuni manni mayyii hakko noo manni kuri di mannahona kuri manna dikkitino Phaawuloosinna Barnabaasina kuri Maganoho yaate. Insa Magano ninke ammannoommo Magano daffiyona insa Maganoho yite arrishshono aganano wole alame pilaaneteno ayirrissaareeti yaate. እና Phaawuloosi lowo geya coyi'raa mancho ikkino daafira isira jawiidi Maganinsa su'ma uyite diyyatu yaate. Mitto Hermeenitu. Kuni Maganoho. Dimannahona Maganoho. Maganu dirriyo manna lawe Maganu dirriyo yite yaate. Mito mito teda insa noowa heedhawowa ammannannirichi no mayyite ammantaakko noo manni mito mitote Maganna dirritanno manna labbe dirrite mito mitote leelte manni mine galte danchare assinsahura hakko insano danchare assitawo yiteeti heddaahu hattoo timirte no hattoorichi no hasaambaayirichi hakkiichi dodde marte gorrinaayiricho adhe daggino kakkalo aara kakkaltara Phaawuloosiranna Barnabaasira xaa geeshsha xorotenna dullaalla afidhayi noona xaalla shinqicho geeshsha xaarino batissu yaate birerino batissu gantari xaarino shiima geeshsha batissu yaate hakkiichinni kuri uddanonsa darte dee'ni ninke dimagannatena ninke ki'ne gedee mannaati kakkalo hasidhino Maganoho kakkalle ninkera togooricho layikkita assitinoonte yite hanqitino yaate. Xa techo tenne yanna ninke yanna giddo ikkarichi ledo la'no. Hattoo naafichi kaeenna dianeetiwe ane facci assitine agurre mayiraati ane togo assitine la'inannihu diani kayisoommowe iso kayinsoommo Maganoho yaanno soqqamaancho diaffino ani kayisoommo. Konne darga naaficha kayisummo ko'o darga reyinoha kayisummo hakko ballicha fanummo yitayi coyidhannaati macciishshineemmo. Mito mitoote masisaaricho yitanno wongeela sabbakkanno. Gaazeexa albaanni fushshinoommensaro baxxa. Woloota insa daafira kultaare worteen hakkuri ka'e qaaqqansa togooreeti yitayi sabbakkayinsa gotti gotti assitaata. Mittichu maganchu maganu manchi umosi gotti assa jammara wote umisi daafira coyira umisi daafira sabbaka jammara wote hakku maganu mancho dikkino. Daddalaanchoho yaa. Daddalannaati daddalaancho hakku maganu mancho dikkino. Televizhiinete aana la'e yaanni togo ikkawo. Kuri didogatena mito dogate hakkuri la'nayi wolewa la'neemmorichi halaale ikkiyootino hige baalu dikaphana halaalu hee'raana lowote la'neemmote dogate. Kuri ka halaale halaale anchu naafichi mannu baalu egenneo naafichi lekkate hare egenneo naafichaati hureyo lekkate hara jammariyo. Insa sabbakka wote Maganu wolqa eennansaati. Hattee sibkatensa qaalunnita wole addi aynati xaggenni Maganu irkisannaati. Sabbakka ha'nahuna hakkoyeti ikkinohura Lisxiraho Maganu ayirriyo hakko di Phaawuloosi ayirriyona di Barnabaasi ayirriyona Maganu ayirriyo. Maganu su'maati gotti gottino. Mannu iso Phaawuloosiwa ayirrinye haare daata ane ayirrissinoonte ane agurre ayirrate hasiisaho noohu Yesuusaati yee ayirrinye Pheexiroosino hatto assi mitteenni dunke abbinoonniha anewa birruna worqe dinoena anewa kiisira nooha eemmohe Mootichu Yesuusi su'minni ka'e hari yeenna hakku kae hari wote mannu ayirrise diassihu Pheexiroosiiti yaanni hasaawanna mayiraati Pheexiroosiiti yinannihu aneeti Affiyo affinoyi bero ki'ne suttinihu Yesuusaati tenne affiyo Naaziretennihu. Sawaakichu hatteeti yaate hasiisanno. Yesuusaati tenne affiyo. Dianeeti. Ane habbe. Ani maaxameenna isi leello yaa hoogiro hakku sawaakichi Maganu wongeelu sawaakichaasira umisi sawaakichaati yaate. Tenneeti xa Lisxiraho ikkituti yaate haranchu. Paaster Mootichu Basse Maassirohe xiinxallonke techoti kowiicho gooffawo lowo geya dancha asseeti hedotenne xaphi assoottonkehu. Baxantinoe macciishshaanonna daa''ataano Phaawuloosi umi soqqamaanchimmate doogosi konni aana gumulleemmoha ikka bayira roso mittu mittu uminke ra'noommota ammanneemmo. Daggawo lamalara Iyyerusalamete songo yitawo birxichi aana settikki xiinxallonke ledo assineemmoha ikkawo. Hakka geeshsha tenne xiinxallo borrote noota afidhine nabbabbinayinna xiinxaltinay keeshshitinawa Mootichu eltoyino xaandeemmo woyite galagalle Maganu batise maassi'rankera koyinseemmo'ne. Techo xiinxallonke gundeemmo woyite ane ledo Magano galante hakko gundeemmo yaate galante. Annankenna Mootichanke techono ledonke ikkootto daafira kaa'loottonke daafira galaxxineemmohe. Techono soottonke sokka danchu soqqamaanchi gede ikkine ayyaanu qullaawi soqqammammoranna ayirrinye baala atera abbinayi ate ayirranni hagiidhinammora lubbuwate gatayi hagiidhinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Tenne xiinxallonke baxise maassi'rattora addi addi base heedhe ate ledo wodanansa assitara ate ledo doogonsa assitara mudhitino roduuwi ledo baala ikkattora huucci'neemmohe. Mootichankenna Annanke daggawo lamalara xaande qaalikki xiinxallo tunfammo geeshsha baalinke ledo ikkattora addi aste gobbankeno la''attora gobbanke keeruyita hagiirruyita assattonkera huucci'neemmohe, galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalinke ledo ikkito maassam. Walchokki gangananna Urosi macciishshite Baanittosro eauna Ati badya fotoya Nugusu itauros Walchokki gangananna Meggefaanitos ወይስንግበና አጉረዱን ባራይጊ ካቻኪ መገዳይ አፎቶሮአንቃግ ኢየሱስኖ ለዶኪ ኢየሱስኖ ሚነኪ ኢየሱስኖ ቃየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።